ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วง Keynote Speech ซึ่งถือว่านะคะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวโน้มนวัตกรรมโลกค่ะสำหรับท่านแรกนะคะที่จะมา Keynote Speech ของเรานะคะในวันนี้ค่ะคือท่านมิสเตอร์จูเลียสลาวนะคะ Emerging Market Lead Asian Firm AWS ในหัวข้อของข่าว Computing in Our Everyday Life ค่ะ And next, may I please invite Mr. Julian Slav on the topic called Computing in Our Everyday Life. Please welcome. Hi, good morning, everyone. It's my pleasure to be here in this event and share a little bit about what Amazon Web Services on the innovation for education. My name is Julian. I head up the ASEAN team in Amazon Web Services, help a lot of different education customers to use our technology to do the digital transformation. Next, please.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะคะที่เรียกได้ว่านอกจากนวัตกรรมเนี่ยจะช่วยให้นะคะชีวิตของเรานะคะมีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะก็ยังเป็นความพิเศษนะคะที่เรียกได้ว่าทุกท่านภายในงานครั้งนี้ของเราได้รับความรู้ที่นำไปใช้ด้วยนั่นเองแล้วค่ะ and หัวข้อต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อของ Future Farming for Sustainable World นะคะ Next please welcome Dr. Keitanissen from the Netherlands in Cultural Counselor on the topic Future Farming for Sustainable World. Please welcome. ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ Oh, I hope my micro works. Can everybody understand me? I would like to invite people interested in agriculture and the future of agriculture. Sawadee krap. My name is Gijs Teunissen. I'm a veterinarian from education. I work at the Embassy of the Netherlands in Bangkok. And our main goal is cooperation with Thai and Thai partners on improving the sustainability of the agricultural production in Thailand. The title of my presentation is Future Farming for a Sustainable World. And subtitle is What's Happening in the Netherlands. Let me start simple. The basic need of people is food and water. To produce food, raw materials are needed. And it's good to realize that these raw materials originate from nature. So nature is important. That's my message. The environment is important. The production of food intensified last decades. In the Netherlands, the agricultural production has till recently mainly focused on intensification of the production. More grain, more maize, more potatoes, more sugar, more fruit, more vegetables, and so on per square meter. And more eggs, milk, meat per animal with less input of labor, energy, and money. So, a strong focus on efficient production. Also, animal welfare, food safety, and quality were a priority in the Netherlands. Can I have the next slide? Oh, I have to do it myself. Yeah. The more the better, that's the question. The Netherlands, as a small country, is now second food exporter in the world. And it's quite an achievement. We have an intensive open field and greenhouse production, increasing specialization, modern knowledge, high technology, artificial intelligence, and so on. We now produce, for example, in greenhouses, 1 kilogram tomatoes with the use of 4 liters of water instead of 60 liters. Also in livestock farming, we have reached high levels of production, but maintaining high quality and safety. The rise in production per animal combined with less labor was possible because of our focus on cooperation, knowledge management, biocircular economy, digitalization, and so on. In the Netherlands now, a cow produces 27 liters a day. Compared with Thailand, that's more than double. A pig grows about 800 grams a day, and a broiler 65 grams a day. But even with all these innovations and knowledge, agricultural production needs water and space, weight on the ecosystem, and it has a clear footprint. So there are limits on what and how we can produce without negative effects, direct or indirect, on our environment. This is especially the case in the densely populated country as the Netherlands, but also the agricultural production in Thailand has its limits.
Think of, for example, pesticide use and the post-harvest burnings, which have a negative effect on the soil and the biodiversity in Thailand. The Dutch slogan is, solving global challenges together. For food, the main challenge is how to produce enough affordable, healthy and safe food for all, produced in a respect for people, planet and animals, and profits. Parties in the food chain, farmers, distributors, traders, processors, all have to make reasonable profits. And reasonable, what's a reasonable profit? And they all have to make a reasonable profit. Most people want good quality, tasty and safe food, but they don't want to pay too much for it. And it is human and logical, especially if you have a limited income and need to survive. But at the same time, consumers, policymakers, NGOs increasingly ask questions about the origin and quality of food. They want to know where and how it is produced and the effect of its production on humans, the planet and animals, climate, nature and biodiversity. Yeah. Private companies have a clear responsibility, an important role to play here. They are the first to act. And because food systems are very complicated, they must not wait for the consumer, because it's too difficult for a consumer to make the right choices. But if private companies don't take their responsibility, the government has to do something. And that's what happened in the European Union and in the Netherlands. In the European Union, we have regulations and grants with the goal to protect people, the planet and animals in balance to profits. It concerns regulations on food safety and quality, regulations for protecting the environment, biodiversity, a new regulation on protecting forests, animal welfare, animal human health, labor conditions, responsible business conduct, and so on. So there's a lot of regulation to protect people, the planet, and animals in the European Union. Member states, the European member states, have agreed to these European regulations and must implement and enforce them. And the European Commission controls whether member states follow the rules and enforce them. This regulation also affects the import of food products, because imported products must comply with the European regulation. That's the so-called level playing fields. European entrepreneurs, including importeurs, have to work within these regulations. And that's not easy for all of them. And some will have to adjust or even stop their work. Oh. Sorry. In the Netherlands, we have learned that with the use of the right knowledge and technology, it's possible to produce high quality, safe food in an effective and responsible way. And we continuously improve our production methods to adapt on future developments and demands. Some examples. How do we try to get less impact on the planet? We have the new farming the future model. That means nature inclusive agriculture, agroforestry. Actually is back to the future of use the past for the future. I will show a short video about that, what's happening in the Netherlands, after my presentation. We are working on biocircular production. That's also happening in Thailand. Manure as organic fertilizer. Use of post-harvest waste.
and not post-harvest burning. I've seen some good examples of students who use the post-harvest waste for making new products, and that's the future. Less land and water use. We can, if you use greenhouses, you can use much less water. I give the example of tomatoes. Instead of using 60 liter per kilogram tomatoes, you can produce them with 4 liter of water in greenhouses. You have vertical farming. You have new breeds, new seeds, which have more resistance against pests, so you can use less pesticides, or you are more resistant against salty soils. We are also investing in alternative proteins because everybody knows that animal proteins have a big footprint. So we have to change the way we eat to eat more animal-based proteins or insect or alternative proteins like seaweed, algae, cell culture, fermented products, etc. in both food and feed. And we use less chemicals like pesticides, less fertilizers, and less antibiotics in animals. And using less pesticides is especially a challenge in Thailand because it has a negative impact on the environment and on health. And we have a prevention of food losses and waste, and prevention of loss of biodiversity, which is done by nature-inclusive production. How to have less impact on human health. To produce healthy products, that means products with less salt, less unhealthy fat, and less sugar. Because sugar has an impact on health, and you have more diabetes mellitus afterwards, more people with diabetes. It's important to take attention on the antibiotic use, both in animals and as in humans, because it's a big threat when you can't treat infections anymore in future. And of course air pollution, which is an important topic at the moment in Thailand. Chiang Mai is the most polluted city in the world at the moment, and Bangkok is also not in a very good position, and a part of that is due to the use of post-harvest burnings. And there are a lot of solutions for it. So you can improve the air quality in Thailand, because a bad air quality will also have an impact on tourism. Thailand is an attractive country for tourists. And then to end with food, Thailand has the ambitions to be the kitchen of the world. And I think you have a very good kitchen. For example, no. This one. This one, yeah. Because you have very good food in Thailand. This is the Thai pad Thai. But for the future, the kitchen of the world has to be safe and sustainable. If you want to keep the position, please work on the sustainability and the safety of the food you produce. The Netherlands is a small country with a lot of knowledge and technology on agriculture and water management. We would like to work more together with Thailand on the challenges Thai agriculture faces today and for future, and to share our knowledge and innovations. We are maybe starting a cooperation with the KMITL University on farming the future, on nature-inclusive production in Thailand. So our challenge is work together on the future challenges. And then I have this quote from Jacques-Yves Cousteau: people protect what they love what they understand, and they understand what they are taught. So it's very important that you have a good education for students at universities, but also on schools, and that people are aware about that it is essential to change the way we are producing our food. And if they know that,
They will understand the importance, and then you will love it to have this change. I will now show you a short video about what's happening in the Netherlands about nature inclusive agriculture. Kap kun kap. Thank you so much Dr. KIE ยังมีนะคะวิดีโอด้วยนั่นเองค่ะ Yep. เอาละค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะเชิญทุกท่านค่ะรับชม VTR ของเราได้เลยค่ะ Mijn naam is Arjen van Buren en we zijn hier op landgoed Velhorst. Wij pachten hier ruim 100 hectare van natuurmonumenten. We hebben hier een natuurinclusief bedrijf, biologisch gecertificeerd, met verschillende gewassen. Met name granen zijn onze belangrijkste tak van sport. Daarnaast aardappels, zonnebloemen, koolzaad. We hebben een gesloten systeem, dus we maken gebruik van het vee voor het bemesten van de akkers. Het stro wat van de granen komt gaat in de potstal in de winter. Het vee ligt daarop, mest daarop. De mest die brengen we daar op de kuilplaat en die mixen we met natuurmaïsel en houtsnippers. En wat houdt natuurinclusief nou in? Natuurinclusief houdt in één zin gezegd van dat je je natuurlijke processen integreert in je bedrijfsvoering. Dus je maakt gebruik van de natuur, de ecosysteemdiensten en daarbij zorgen dat je natuurwaardes verhoogt, de biodiversiteit verhoogt. De bodem is de basis van natuurinclusieve landbouw. Ja, en je opereert binnen de grenzen van de natuur. Granen zijn heel erg belangrijk voor de bodemstructuur. Je komt er eigenlijk in het voorjaar in, ga je het zaaien, in de zomer kom je pas terug voor de oogst. Dus je hebt heel weinig bodembewerking. Nou ja, we telen dus veel granen in een mengteelt met veldbonen. Je kunt hier de zomergranen zien, die hebben we in februari gezaaid. Nou, de veldbonen, dat is een vlindernbloemige, die bindt stikstof vanuit de lucht. Slaat die op in de wortelkanootjes met behulp van bacteriën, rhizobiumbacteriën. Die stikstof die komt weer beschikbaar voor het volgende gewas. Ondertussen neemt het graan de bodemvoorraad stikstof op, waardoor je een hoge eiwitgehalte in de korrel krijgt, waar bakkers heel erg blij van worden. Nou, daarnaast hebben we veel gewasdiversificatie, dus al binnen één teelt, maar ook binnen een perceel. Dus je ziet daar zwarte stroken, daar komen straks zonnebloemen, sorghum en aardappels. Nou, die interacteren ook weer met elkaar, met name ondergronds, want ik zeg wel, de graan is onze basis, maar de bodem is onze basis. En die proberen we dus te voeden door heel extensief te bemesten, dus met vaste stalmest en compost. En met vlinderbloemigen die stikstof vanuit de lucht vastleggen, wat niks kost. Nou ja, er wordt wel eens beweerd dat natuurlijke landbouw weer terug is naar de weg van vroeger. Nou, dat is in zekere opzicht zo, want we gaan terug naar kleinere akkers, met akkerranden, met veel verschillende gewassen. Maar daarnaast maken wij wel gebruik van moderne technologie. Dan heb ik het over de bodemsensoren die we net bekeken hebben. En daarnaast maken we gebruik van een geavanceerde robot, waarbij we nog aan het ontwikkelen zijn om nieuwe tools voor te maken. Ja, en dat zijn processen die duren heel erg lang. Want je ziet daar bijvoorbeeld het basisstation staan voor de GPS van die robot. Die kan autonoom in de stroken bij ons rijden, die is 3 meter breed. Op basis van camera's maakt hij foto's van gewassen. En zo leert hij om te onderscheiden wat een gewas is en wat een onkruid is. En dat onkruid wordt dan of weggehaald of kort gehouden. Nou, je ziet hier naast onze akkers hebben wij 6 meter brede bloemenranden met zaad. Dus zit ook graan in. Nou, de reden dat we deze randen langs de akkers leggen is dat we biologisch gecertificeerd zijn. Dus we mogen geen gebruik maken van chemie. Dus we moeten natuurlijke processen inzetten. Dus we willen natuurlijke vijanden aantrekken. Nou, dan heb ik het over lieveheersbeestjes, schaatsvliegen, zweefvliegen. Nou, die diertjes die overwinteren in deze randen. Het is van belang dat je deze randen dus ook in de winter over laat staan. Zodat je begin van het voorjaar een gezonde populatie roofvijanden hebt die zich kunnen vermenigvuldigen. Nou, je ziet daar al een aantal bloeiende gewassen in bloei staan. Dus die profiteren van de nectar. Nou, tegen de tijd dat de plaaginsecten komen, zoals luizen, dan heb je een flinke populatie natuurlijke vijanden. De nakomelingen daarvan die hebben eiwitten nodig, dus die gaan predateren op die luizen en zo kom je van die plagen af. Ja, de basis van ons bedrijf, ons belangrijkste productiekapitaal, is de bodem. Ja, hier lopen onze koeien op, hier groeien onze gewassen op. En daar vinden wij dat we heel erg veel aandacht aan moeten besteden. Nou, dat doen we op een manier van proberen het jaar rond de bodem bedekt te houden. Daarnaast gebruiken wij veel vaste mest, compost, natuurmaïsel. Nou, dat is organische stof. En organische stof is voedsel voor het bodemleven. Dus je moet ervoor zorgen dat het bodemleven te eten krijgt en dat is organische stof. Groot macro-bodemleven zoals pissenbedden, regenwormen, die breken het grove materiaal af en die maken dat behapbaar voor het kleinere bodemleven, het microleven. En dat zijn de schimmels, bacteriën, actinomyceten, etc.
Die zorgen er weer voor dat versnipperde organische materiaal, nutriënten worden vrijgemaakt die voor de plant opneembaar zijn. Nou, we staan hier dus bij de bewaarschuur waar we zelf onze granen schonen. Je ziet daar een reiniger achter staan. 80% van ons bouwplan bestaat uit granen. Nou, veel collega's zullen zeggen, ja, met granen kun je toch je geld niet verdienen? Nee, niet als je het naar de industrie brengt, naar de veevoederindustrie. Wij zetten alles humaan af. Dus onze granen gaan naar de molen. Wij schonen het zelf. De molen die maalt het, verpakt het in 25 kilo verpakkingen. En dit gaat naar bakkers in heel Nederland, restaurants. Ja, we zijn hier nu een jaar 4, 5 bezig. Vanaf dag 1 hebben we een nulmeting gedaan. Dus op basis van de insecten die hier zijn, de wilde bijen, vogelsoorten. En het monitoren met verschillende organisaties. Dus niet alleen door te kijken, maar ook door het vast te leggen met camera's. Nou, we kunnen zien in die paar jaar dat we hier zijn dat de insectenstand omhoog is gegaan. En niet alleen biomassa, maar ook het aantal soorten. Nou, als gevolg daarvan zijn er weer vogels teruggekomen, broedvogels die hier al decennia lang niet meer zijn gezien. Dan noemen we er eentje de grauwe klauwier. Nou, dat is een vogel die voorzien heeft op hele grote insecten. Nou, die zijn er hier dus genoeg. ค่ะก็ถือว่าเป็น VTR ที่น่าสนใจมากๆนะคะในหัวข้อของ Future Farming for Sustainable World ค่ะและในหัวข้อของ Keynote Speech ของเรานะคะยังมีอีก2ท่านที่จะมาให้ความรู้นะคะลำดับนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.วิบูลย์รักษาเจริญผลรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะมาบรรยายในหัวข้อของ Innovation for SME in Thailand พูดได้เลยหรือเปล่าขออภัย จริงๆหัวข้อน่าจะเป็นหัวข้อว่า Innovate Thailand นะฮะไม่ใช่ Innovation for SME Thailand ขอแก้ด้วยคือผมคิดว่างานเนี้ยเป็นงานที่เกี่ยวกับน้องๆเด็กๆเต็มไปหมดเลยแล้วเด็กๆพวกนี้เป็นความหวังที่จะช่วยกัน Innovate ประเทศไทยมีคนถามผมเยอะมากว่าบทบาทของนวัตกรรมที่จะมีส่วนช่วยเกี่ยวข้องกับผมก็ตอบเข้าไปเสมอว่านวัตกรรมมันเป็นของตายมันไม่มีชีวิตเทคโนโลยีไม่มีชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะมาช่วยอินโนเวทประเทศไทยก็คือน้องๆที่เป็นคนที่กำลังทำงานเทคโนโลยีอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะเข้าประเด็นนี้เดี๋ยวพักเที่ยงใครไม่ได้ไปทานข้าวอะไรรบกวนเดินให้กำลังใจน้องๆเยอะๆนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ดีมากเอาล่ะทีเนี้ยหัวข้อวันนี้มันคือ Innovate Thailand เพราะว่าผมถูกขอให้มาบอกเรื่องราวในบริบทของประเทศไทย and I recap in English for the other keynote just in case they ask me to speak Thai for the whole thing anyway ก็ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมกดให้มันไปข้างหน้าไปไหมเนี่ยดูสิไปละอุ้ยทีนี้ไปเร็วเลยโอเคก็จะเปิดด้วยเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกยุคที่ permanent crisis จริงๆแล้วเนี่ยเราสิ่งหนึ่งที่เรารู้แล้วผมคิดว่าผมอยากจะบอกทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าไอ้ไซส์ของโควิดหรือไซส์ของ geopolitics หรือไซส์ของ decoupling อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ตัวตั้งต้นจริงจังมันเป็นไซส์ของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคchaos จริงๆแล้วเนี่ยผมยืนยันว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุค chaos จริงๆยุค chaos ก็คือกระแสความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเนี่ยนะมันเข้ามาแบบ multiple ไม่ได้เข้ามาแบบ sequencing ว่าเหมือนกับลูกกระสุนมาทีละนัดเราปัดจริงๆหลายๆคนทุกวันนี้ยังคิดแบบนี้อยู่ลูกกระสุนโควิดเข้ามาเราปัดทิ้งแล้วดีใจจังเลยแล้วพอปัดทิ้งยังไม่เท่าไหร่มีสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นมาปัดสงครามรัสเซียยูเครนทิ้งไปหนึ่งแค่คือจริงๆอ่ะเรากระสุนเนี่ยมันเข้ามาแบบ multiple นะฮะประเทศไทยตอนนี้กำลังรับกระสุนแบบmultiple shot อยู่เพียงแต่ว่าด้วยความเคยชินของมนุษย์ที่มองทุกอย่างเป็น sequencing แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมองสโคปของปัญหาในภาพของมันจริงๆก็คือมันเข้ามาทุกทิศทุกทางเข้ามาแบบ unpredictable timing ไม่ใช่ว่ารอให้อันนี้จบแล้วอันนี้ค่อยเกิดไม่ใช่ตั้งต้นที่นี่ก่อนผมถึงเรียกว่าเราอยู่ในยุคของ chaos นะฮะมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยขี้เกียจพัฒนาเดี๋ยวไป Google ใน Social Network เอาก็คงจะมีไอ้คีย์เวิร์ดเกี่ยวกับปัญหาทีเนี้ยไอ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเราใบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยทุกวันนี้แล้วกำลังจะเกิดต่อไปเรื่อยๆก็คือว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างแพทเทิร์นของประชากรของเรากับ GDP ของประเทศอยู่ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า GDP ของประเทศกับแพทเทิร์นของจำนวนประชากรที่เอียงไปทาง workforce น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่า GDP ลดลง population growth ลดลง population growth ลดลงแปลว่าอะไรแปลว่า workforce มันลดลงอะทุกวันนี้ถึงขนาดจะต้องไปลากเอาผู้เฒ่าผู้แก่กลับมาทำงานกันใหม่ก็เพราะว่าปริมาณคนเกิดน้อยลงแต่อันนั้นก็เป็นโดยเบสิกเศรษฐศาสตร์แล้วไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์สมัยอยุธยาสุโขทัยหรือจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนผลผลิตของประเทศก็คือคนน้อยผลผลิตของประเทศก็จะลดลงเบสิกมากนะครับเรื่องเนี้ยปัญหาภายนอกก็มีปัญหาภายในก็เริ่มจะเห็นตรงเนี้ยเศรษฐกิจของประเทศจะขับเคลื่อนไปได้ยังไงนะฮะและนวัตกรรมจะมีบทบาทยังไงทีนี้มาดูเราอยู่ฝั่งสีแดงเศรษฐกิจของประเทศณวันนี้ไม่ว่าคุณจะพูดด้วยว่าคุณขายอาหารคุณทำท่องเที่ยวคุณผลิตสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยนะโมเดลเศรษฐกิจของประเทศไทยณวันนี้เราจุดขายมุ่งมั่นไปกับ low cost อย่างเดียวอะไรก็จะบ่นว่าเวียดนามเก่งกว่าเราเพราะว่าเวียดนามค่าแรงต่ำกว่าเรามีคนมาบอกอย่างเงี้ยเวียดนามเก่งกว่าเราเพราะว่าเวียดนามค่าแรงต่ำกว่าเราพอผมชี้นิ้วไปที่สิงคโปร์บอกสิงคโปร์เก่งกว่าเราเพราะสิงคโปร์เขารายได้เยอะกว่าเราตกลงเอาไงกันแน่ ไม่แน่ใจเพราะว่าคุณจะเห็นว่าค่าแรงมันไม่มีผลอะไรหรอกนะฮะเราถูกบังคับให้ต้องขยับตัวจาก Red Ocean สีแดงว่าเป็นประเทศที่ based on ค่าแรงต่ำไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งได้แล้วจริงๆเราขยับตัวเรื่องนี้มา10 ปีแล้วล่ะแต่ว่าการขยับตัวเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนเราต้องขยับตัวจากไอ้ Red Ocean ฝั่งนี้ไปสู่ Blue Ocean อีกฝั่งหนึ่งก็คือจากอุตสาหกรรมที่มีแค่จุดขายว่าต้นทุนต่ำมาผลิตที่เมืองไทยกันเถิดต้นทุนต่ำไม่เอาละเราจะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่คีย์เวิร์ด2 คำนะฮะผมว่าน้องๆก็คงได้ยินพี่ๆทุกคนคือเราได้ยินคำว่า S curve มาเยอะเหลือเกินมีคนมาถามผมเยอะแยะสภาพัฒน์ก็เคยคุยกันว่า S curve ท่องไว้ S curve มีไบโอมีโรบอทมีอะไรแต่ความหมายจริงๆของ S curve เนี่ยมันก็คือ value ทางเศรษฐศาสตร์ที่กระตุกขึ้นไปเป็นรูปตัว S เขาเรียกว่าโตแบบ exponential กระตุกขึ้นไปเป็นรูปตัว S อันนั้นน่ะคือความหมายจริงๆของ S curve เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเวลาเห็น S curve เนี่ยถ้ารู้ความหมายของมันจริงอ่ะเราก็จะรู้ว่าเศรษฐกิจโมเดลไหนก็ตามอ่ะที่มันสามารถกระตุก value ขึ้นไปเป็นรูปตัว S ได้เราก็เรียกมันว่า S curve ให้หมดแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบทบาทของนวัตกรรมเนี่ยก็คือขับเคลื่อนรูปแบบของเศรษฐกิจในรูปแบบของไฮเทคที่นำไปสู่ไฮแวลูก็คือแปลว่าถ้าไฮเทคอะไรที่ไม่นำไปสู่ไฮแวลูก็ไม่ใช่ S curve ถ้ามันไฮแวลูเฉยๆโดยที่ไม่ได้ไฮเทคก็ไม่ใช่ S curve อีกเพราะว่าไฮแวลูเฉยๆโดยไม่ใช่ไฮเทคมันไม่มีจุดขายที่ solid มากนักเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ประเทศไทยต้องปรับตัวในยุค chaos นี้ในยุคที่เรามีปัญหาเรื่อง demographic และอื่นๆอีกมากมายอ่ะก็คือเราจะต้องทำตัวให้ฉลาดขึ้นเราถึงได้ยินนโยบายสมาร์ทอะไรมากมายไก่กองไปหมดเพราะว่าเราถูกขอร้องให้ฉลาดขึ้นแน่นอนเราต้องพยายามดิ้นรนให้ฉลาดขึ้น
ฉลาดขึ้นไปในทิศทางไหนก็ไปในทางสีน้ำเงินนั่นแหละ High Tech High Value นะฮะวันนี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์การนำงานวิจัยหรืองาน Innovation ไปสู่การ commercialize ว่าประสบการณ์จริงๆมีคนปริศนาประเทศไทยเลยนะเราได้ยินคำว่าจากหิ้งสู่ห้างจากหิ้งสู่ห้างเป็นปริศนาของประเทศไทยเลยว่าจะ commercialize งานนวัตกรรมได้ยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าในบริบทของประเทศไทยแล้วกันนะฮะต้องยิงตรงไหนมันถึงจะเปลี่ยนโอเคเมื่อตอนเปิดงานท่านสรยุทธ จุลานนท์ก็ได้กล่าวถึงคำนี้นะเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมจริงๆแล้วคำนี้น่าจะกลายเป็นคำที่ได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้เราก็หลายๆคนในวงการวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมก็เริ่มได้ยินคำนี้กันมามากแล้วแต่คนวงนอกยังไม่ค่อยได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจำเป็นต้องขับเคลื่อนตัวเองเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมพูดง่ายๆคือจากระบบเศรษฐกิจที่รับจ้างผลิตคิดให้ถูกเข้าไว้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นระบบเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม ระบบเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมไม่มีอะไรซับซ้อนมันก็คือการที่ธุรกิจในระบบเศรษฐกิจนั้นเนี่ยสามารถนำเทคโนโลยีมาเพิ่มมูลค่าขององค์กรเพิ่ม value ให้กับ company เมื่อ value ของ company มันสูงขึ้นองค์กรก็จะมี spending power มากขึ้นมีกำลังการจ้างงานมากขึ้นสามารถจ้างงานคนด้วยค่าแรงที่แพงมากขึ้นคนที่รับเงินเดือนไปด้วยค่าแรงที่แพงมากขึ้นก็จะสามารถนำไปใช้จ่ายต่ออันนี้คือห่วงโซ่ของเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมเพราะว่าอยู่ดีๆจะให้ company ซึ่งปัจจุบันไซส์เล็กๆอยู่ข้างล่างไปจ่ายค่าแรงให้มากขึ้นด้วยความหวังว่าเมื่อพนักงานมีเงินเดือนมากขึ้น50 เท่าพนักงานแต่องค์กรมันอยู่ไม่ได้เพราะว่าองค์กรมันไม่ได้โตขึ้นไป50 เท่าเป็นสัดส่วนตามค่าแรงที่ต้องจ่ายการที่ให้องค์กรเนี่ยมี spending power ให้มากขึ้นก็ต้องหาวิธีเพิ่ม value ให้กับองค์กรก่อนแล้วองค์กรก็จะมี spending power ในการที่จะจ่ายค่าแรงคนแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยห่วงโซ่ของเศรษฐกิจนวัตกรรมก็จะ click in นะฮะอันนี้คือความหมายของ innovation driven economy ซึ่งจริงไม่ใช่เรื่องใหม่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็ผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ยุค 1960 ก่อนที่จะเกิดซิลิคอนวัลลีย์คือ case study ของเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จที่คนรู้จักจริงมันมีที่ประเทศอื่นแต่น่าจะรู้จักที่นี่มากที่สุดละนะฮะที่อเมริกาได้ขับเคลื่อนตัวเองจากโรงงานผลิตรถยนต์ดีทรอยต์อะไรเนี่ยก็ซิลิคอนวัลลีย์ก็เข้ามาทดแทนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอเมริกาอยู่หลาย10 ปีเชียวนะตอนนี้ก็เริ่มจะอยู่ตัวแล้วประเทศไทยต้องการที่จะขยับตัวเองเข้าไปสู่ประเทศที่ทุกวันนี้เราส่งออกสินค้ามีคนมาชวนเราบอกว่าให้เราเป็นส่งออกอาหารสิทุกวันนี้ทุกคนกลัวอดตายการส่งออกอาหารสิผมเองมักจะตั้งคำถามเสมอว่าทำไมเราไม่เป็นประเทศที่ส่งออกนวัตกรรมเราควรจะมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นประเทศที่ส่งออกนวัตกรรมให้ได้นะอันนี้คือ Holy Grail ของเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมอย่างแท้จริงโอเค Basic Recipes ของความสำเร็จของการขับเคลื่อนตัวเองเป็นประเทศเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมอันดับแรกคุณต้องมีคนในสาย STEM อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสถาบันการศึกษา Science Technology Engineering Mathematics แต่สำหรับประเทศไทยผมเพิ่มคำว่า English เข้าไปอีกอันหนึ่งเพราะว่าพูดจริงๆเราต้องยอมรับความจริงว่าระดับภาษาอังกฤษของเรายังไม่เพียงพอที่จะไปเล่นเกมนวัตกรรมกับคู่แข่งมันอาจจะเพียงพอในการคอมมิวนิเคตในการสื่อสารhuman communication แต่มันไม่เพียงพอที่จะไปทำ research ไปอ่าน paper ในภาษาอังกฤษ
มันไม่เพียงพอที่จะเขียนเปเปอร์เป็นภาษาอังกฤษมันไม่เพียงพอที่จะทำนวัตกรรมที่ไปเจาะตลาดโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเบสิกบล็อกอันที่หนึ่งในการที่จะเป็น key success ของการขับเคลื่อนประเทศเป็นเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมก็คือคนที่มีสกิลด้าน STEM บวกกับภาษาอังกฤษในระดับ very advanced ต้องใช้คำนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามันต้อง very advanced นะฮะอันที่สองต้องมี new funding mechanism ซึ่งเริ่มจะมีแล้วเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีนะ venture capital เดี๋ยวนี้มีแล้วนึกภาพเอาว่าถ้าอเมริกาไม่มี venture capital เนี่ยไอ้สตีฟจ็อบที่มันไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะนะมันใส่รองเท้าแตะเนี่ยมันจะไปกู้เงินจากธนาคารเป็นไปไม่ได้ธนาคารคงอัญเชิญเสด็จเข้าไปสูบกัญชาต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย funding mechanism แบบใหม่ที่ไม่ใช่แบบเงินกู้แต่เป็นแบบ venture creation ที่เราเรียกว่า venture capital สำคัญผมเองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเปิด venture capital ของสภาอุตสาหกรรมไม่อยากจะมาขายของตรงนี้ ก็จำเป็นต้องมี funding mechanism เพิ่มขึ้นก็คือเป็น venture capital ที่พร้อมจะ create technology business ขึ้นสำคัญต้องมีพึ่ง banking ไม่ได้เพราะว่า banking เขามี mandate ว่าเขาต้องปล่อยกู้อย่างเดียวไปด่าเขาไม่ได้นะตอนเขาได้ไลเซนส์ banking มาเขาบอกว่าต้องปล่อยกู้อย่างเดียวไปทำอย่างอื่นก็ไม่ทำไม่ได้ตอนนี้เริ่มมี VC มากขึ้นแต่ก็ยังนับนิ้วได้นะโอ้ย 4-5 บริษัทมั้ง10 กว่าอันเท่านั้นเองของไทยนะฮะอันที่ 3 ประเทศไทยเริ่มมีแล้วก็คือ EEC หรือพื้นที่เขตเทคโนโลยีเศรษฐกิจประเทศไทยเริ่มมีแล้วเรามี EEC ของฝรั่งเหมือนที่บอกตัวอย่างชัดเจนสุดเขาก็มี Silicon Valley นะฮะอันสุดท้ายเราต้องมี National Quality Infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่จะรองรับงานนวัตกรรมยกตัวอย่างเช่นอุปสรรคอันนึงก็คือเนี่ยคุณทำอะไรออกมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่คุณไม่มีโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะทดสอบมาตรฐานของมันเมื่อทดสอบมาตรฐานไม่ได้ก็ commercialize ไม่ได้มันก็ได้แต่ทำออกมาเป็น prototype แล้วก็จบกันไปแยกย้ายนะอันนี้เป็นหนึ่งในว่าถ้า building block พวกนี้มันไม่พอเนี่ยนะมันไม่เกิดนะฮะโอเคชนิดของนวัตกรรมเราได้ยินในประเทศไทยกันมามากเลยว่าชนิดของนวัตกรรมเนี่ยนะมีอะไรอ่ะproduct innovation process innovation service ไม่เอาผมไม่เอาชนิดของนวัตกรรมแบบนั้นชนิดของนวัตกรรม innovation เนี่ยจริงๆแบ่งออกเป็น4 ประเภทซ้ายบนสีแดงก็คือ breakthrough เนี่ยมันไม่ได้มาจากงานวิจัยมันคือมาจาก moment of utopia ที่คุณเห็นอย่างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างนี้ what if why not breakthrough มันมาจากการตั้งคำถามว่า why not แต่มันเป็น why not ที่ breakthrough ออกไปเลยซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะแต่จริงๆก็ยังบ้านเรายังไม่ค่อยมีสีแดงบ้านเราไม่ค่อยมีสีเหลืองถัดมา sustainable innovation หรือ incrementing ต่างประเทศมีอันนี้เยอะมากมันคืองาน innovation แบบ increment step by step ส่วนใหญ่จะเกิดในองค์กรเอกชนต่างประเทศที่ค่อนข้างเจริญเรื่องนี้เขาจะมีการทำนวัตกรรมในภาคเอกชนเยอะนะฮะแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีบ้านเรายังบริษัทเอกชนแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆอย่างปตท.หรือปูนเนี่ยนะก็ไม่มีการทำนวัตกรรมของตัวเองเขายังต้อง engage external นวัตกรรมเข้าไปอยู่ดีเพราะฉะนั้น sustainable innovation ไม่มีนะฮะของบ้านเราเนี่ยจะมีแค่2 อันข้างล่างโอเคของบ้านเราจะมีแค่2 อันข้างล่างก็คือ basic research ที่ทำกันในมหาวิทยาลัยเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้คือพูดกันในบริบทว่าเวลาเราตั้งคำถามว่าเฮ้ยเราจะเอานวัตกรรมออกไปใช้ไป commercialize เราก็ต้องรู้ว่านวัตกรรมมันตั้งต้นมาจากที่ไหนก่อนมันตั้งต้นมาจาก2 ที่แรกก็คือ basic research จาก university lab อันที่2ก็คือ disruptive innovation ซึ่งอันนี้ก็คือเกมของ startup ที่เขาเซตอัพนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อ disrupt early business ก็คือบ้านเรามี2 อันนี้เยอะแต่จริง disrupt ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไอ้ที่เยอะคือ basic research เยอะมากแล้วก็มีการตั้งคำถามกันเยอะมากว่าทำยังไงให้ basic research ไอ้มุมซ้ายล่างเนี่ยนะกลายเป็น
commercialization product ให้เกิด impact ทางเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาถามผมอยู่ก็พยายามจะอธิบายอยู่เสมอว่าโอเควิธีการเดี๋ยวจะบอกวิธีการที่เราทำอยู่ปัจจุบันมันไม่ถูกเพราะฉะนั้นก็จะบอกวิธีการที่ถูกให้ด้วยนะครับโอเคการใส่อันนี้จะโฟกัสที่ Basic Research แล้วเพราะว่าบ้านเราเยอะที่สุดเรื่องนี้นะฮะการใส่นวัตกรรมจาก Basic Research เข้าไปสู่ภาค Commercialization สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการ Identify โจทย์นวัตกรรมแบบไม่ใช่ Scientific Approach เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นยังไงทุกวันนี้ภาคมหาลัยทำกันเยอะอันนี้ฝากภาคมหาลัยทำกันเยอะมีคนเข้ามาหาผมเยอะมากจากมหาลัยถามผมว่าฟาวุดมีโจทย์อะไรบ้าง ภาคธุรกิจมีโจทย์อะไรบ้างวิธีการนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกในการ identify โจทย์นวัตกรรมจริงๆเป็นวิธีการที่หายนะอย่าทำนะฮะข้อสำคัญเวลาคุณ identify โจทย์ผิดเนี่ยมันไอ้นี่แล้วมันผิดเขาเร่งเวลาผมแล้วอันที่สองเรายังทำนวัตกรรมไปสู่แบบโฟกัสที่โปรโตไทป์อย่างเดียวแล้วที่หายนะก็คือมันจบที่โปรโตไทป์ตลอดที่ถูกคืออะไรข้ามไปเลยแล้วกันเพราะว่าเขาเร่งผมโอเคนี่คือภาพการทำนวัตกรรมแบบปัจจุบันความร่วมมือจากภาคมหาวิทยาลัยมาคุยกับ Industrial Sector มานั่งคุยกันว่ามีโจทย์นวัตกรรมอะไรบ้างทำอะไรกันดีภาค Industrial Sector ก็มโนกันไปจริงๆเราก็ไม่รู้บอกความจริงถ้าเรารู้เราเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว เราก็ไม่รู้เราก็ตอบมั่วๆไปพูดตรงๆแต่คุณก็ไม่รู้ว่าเรามั่วไงทีเนี้ยพอกัดกระดุมเม็ดแรกผิดไอ้กระดุมเม็ดที่2ยิ่งหายนะขึ้นไปใหญ่เลยคุณก็เอาโจทย์นวัตกรรมเนี่ยนะไปทำเป็น research ออกมาทำเป็น lab prototype แล้วก็ทำเป็น industrial prototype แล้วก็ตายที่นั่นเพราะอะไรเพราะตอนทำ prototype มันไม่ได้คิดว่าจะผลิตยังไงการสร้าง prototype กับการผลิตสินค้าเป็นคนละสกิลกันโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะฉะนั้น 99% ก็คือข้อ1กัดกระดุมเม็ดแรกผิดข้อ2ไปจบที่ prototype เพราะว่าไม่ได้มองข้ามช็อตว่าจะผลิตยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คืออันนี้อันดับแรกเลิกมานั่งประชุมหารือเก็บโจทย์นวัตกรรมเสียทีคุณต้องเก็บโจทย์นวัตกรรมจาก Hard Data คุณ Data ไม่เคยโกหกคุณต้องเอา Data มาวิเคราะห์เหมือนกับที่เวลาคุณเรียนปริญญาเอกเวลาคุณทำ thesis ตั้งสมมติฐานเอา Data มาวิเคราะห์ว่าอันเนี้ยควรจะเป็นนวัตกรรมที่ภาคอุตสาหกรรมนี้ต้องการจริงหรือไม่พอคุณวิเคราะห์จาก scientific approach ได้โจทย์แล้ววิธีการทำก็ต้องไม่ใช่โฟกัสที่ prototype วินาทีอันนี้ผมก็ได้คุยกับบพข.อยู่ว่าเราจะพยายามปรับวิธีการก็คือวินาทีที่ภาค university เนี่ยนะเริ่มทำ research จากโจทย์มุ่งหน้าไปสู่ lab prototype เนี่ย engagement จากภาคเอกชนก็คือว่าคุณเองก็ต้องทำ research เหมือนกันภาคเอกชนก็ทำ research ในสิ่งที่เรียกว่า manufacturing feasibility เพราะอะไรเพราะมันเป็นของใหม่มันเป็นของที่คุณไม่เคยผลิตมาก่อนคุณก็ไม่รู้หรอกว่าผลิตยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำ research เรื่องนี้ด้วยsupply chain คืออะไรซื้อที่ไหนนะฮะ critical component เขาจะขายด้วยราคาเท่าไหร่ราคาขายจริงๆควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วต้องทำคู่ขนานไปกับการทำ industrial prototype แล้วพูดตรงๆ2ขาเนี่ยถ้าขาใดขา1 fail ก็แปลว่า project fail หมายความว่าอะไรถ้าคุณ success ในการทำ industrial prototype แต่ manufacturing feasibility fail ก็แปลว่า project นี้ fail ก็แปลว่าการทำ commercialization จากนวัตกรรมอันนี้ไปสู่ตลาดไม่ success เพราะว่าคุณผลิตไม่ได้หรือกับการถ้าคุณ compromise เรื่องการผลิตมากซะจนตัว industrial prototype มันไม่ใช่ prototype ตั้งต้นที่คุณต้องการทำอีกต่อไปคุณผลิตได้มันก็ fail อยู่ดีเพราะว่าคุณผลิตอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เป็นตัวตั้งต้นตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นคุณต้องทำ2อย่างพร้อมกันอันนี้คือวิธีการเดียวที่จะทำให้บรรดาของทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้สามารถเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมได้อันนี้ฝากบรรดาอาจารย์ที่นี่ไว้ด้วยว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะอย่าไปทำโปรโตไทป์อย่างเดียวแล้วบอกว่าคนไทยทำได้ไม่เอาเราต้องเลิกพูดประโยคนี้ได้แล้วนะฮะโอเคหลังจากวิธีการเสร็จแล้วสไลด์สุดท้ายคือความยั่งยืนของการฝังตัวนวัตกรรมเข้าไปในบริษัทเมื่อยุค 80 เรามี R&D Department เรามี Research and Development แต่ยุคนี้สิ่งที่เราต้องมีก็คือ
เราต้องมี culture ฝัง culture ของนวัตกรรมเข้าไปในองค์กรให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนธุรกิจนะฮะเราจำเป็นต้อง transform research and development department ไปสู่ innovation department มันมีความแตกต่างระหว่างสองอันนี้อยู่ยังไม่มีเวลาอธิบายแล้วก็สุดท้ายต้อง transform character ของ researcher ไปสู่ innovator อันนี้คือการทำอย่างยั่งยืนก็จบเท่านี้แหละฮะขอบคุณมาก ขอบพระคุณค่ะท่านดร.วิบูลย์รักษาเจริญผลรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้ค่ะในเรื่องของ Innovate Thailand ค่ะเรียกได้ว่าหลายๆท่านนะคะก็จะได้ความรู้ในเรื่องนี้ซึ่งถือว่า Innovate Thailand เนี่ยก็มีหลากหลายนะคะความสำคัญแล้วก็หลากหลายประเด็นค่ะที่ทุกท่านนะคะได้รับทราบไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะต่อไปนะคะจะเป็น Keynote Speech ค่ะจากท่าน Mr. Walker Smith นะคะ Head of Asia Pacific from Festo Didactics SE นะคะในหัวข้อของ Digitalization and Inductive Education and Training ค่ะ Please welcome Sawadee-krap. A wonderful good day to you, everybody. Thank you so much for still staying back here in the front to listen to the keynote speakers. We had wonderful sessions and a lot of interesting insights also just now from FTI speaking about education for the industry, qualifying the industry, and that's also one part of my slides that I'm presenting. I think I would need a clicker here. 1 second. No one. Okay, good. A big thanks, first of all. Okay, first, a big thanks to KMITL for hosting us, for inviting us, not only to be part of the keynote speakers, but in the afternoon we are running 2 training sessions. You can get some other information at our booth as well, so I'm not going into all the details. So thank you everybody for making this event so wonderful and lively and happening. Additionally, I also want to thank the KMITL delegation who came to Germany last week to attend the Hanover Fair, the biggest industrial fair in the world. And during this fair, everybody can feel and everybody can see a lot of innovations that are happening. And what we are trying to do attending the Hanover Fair is also how can we learn from those companies who are very innovative and how can we transfer this knowledge and innovation ecosystem into universities. So let me rush a little bit through my slides. No need to go through a lot of details. I will quickly speak about who we are. So the Festo group of companies is roughly 100 years old. We have 61 companies around the world. We have 250 branch offices. We have 20,000 plus employees currently. We are tending to be a 4 billion company. But that's not so important today. Very important is what you can see here. We are currently holding roughly 2,800 patent rights. And those patent rights shows how innovative we are. We need innovations, otherwise we will no longer be one of the market leaders. So without innovations, we will be gone. There are a lot of examples from the past 10 years. Kodak, Nokia, one of the market leaders. You miss a trend, you're gone. Yeah? So that's one aspect. When we come back to training and education, our highest assets are our well-qualified people. Without well-qualified people, we cannot perform innovations. We cannot perform research and development. So we heavily rely on well-qualified people from both sides, internally and also externally. And that's why we are always looking for good cooperations with education, good education partners in order to foster this trend of innovation. I'm going to skip a bit, if it works. Doesn't work.
Doesn't work? Never mind. So we are actually having two different companies. We have one company called Festo Automation, and we have one company called Festo Didactic, which is solely looking into the educational part of it. And on a daily basis, we are in touch with the industry. So we learn from the industry every day what they need in terms of innovations, in terms of technology, but also in terms of qualified people. So we can make use of this information from the industry to influence our learning solutions. And this is what we also do here in Thailand. We have corporations across the country. We have a lot of wonderful colleagues who are able to speak Thai in order to move ahead. A quick overview where we are active. I'm not going into further details. Looks like I have to go a bit closer here. Yeah. So today's session is also about, in particular, what we also heard from FTI, and I'm also happy that others are here. How can we mainly support also small and medium-sized companies in terms of development? Now everybody talks about digitalization. And how can we help companies to make these steps? It's not only a step in terms of technology, but also a step in terms of my business model. A lot of companies are not able to tell me how their business model in 5 years will look like. What is my business model in 10 years? Nobody knows at the moment. The markets are changing so rapidly, and we have to adopt. We have to adopt also by means of training. We have to adopt in terms of what are the right technologies at the moment. Do I need to invest in A or do I need to invest in B in order to support my business model? These are the questions we try to help to answer. And last but not least, always very important are the competencies. And that's why we need to continuously train the people in order to support this development. Oops. Go back. Next one. Okay. So we have done our own journey. About 10 years back, we started our new production facility in Germany. And we have made a lot of mistakes. So we have learned from those mistakes. One mistake, what we did in terms of training was, we train the elderly workforce in the same way we train younger ones, and that doesn't work. As you know, retirement age in Germany is 67, and people beyond 50, 55 are still working for another 12 years. And very challenging is to bring people from screwdriver to tablet. Young people, they are lovely with the tablet. Maybe they are not so good with the screwdriver. Elderly people, they love their screwdrivers, but they are afraid of the tablet. Yeah? So that's the challenge what we are having. And that's something which gave us a good learning experience, which we can now help, which we can now use to help others to not make the same mistakes. And this is how actually our company looks like. This is our production environment. So we have, doesn't matter where we start, yeah, we can start with the customers, we can start with our cloud solutions, we can go into a few details. I'm not going into details. Please approach me to give you a little bit more insights about it. But you see the complexity. That's literally a landscape of Industry 4.0. Yeah? And we also help companies to understand this complexity. And we want to help companies, small and medium-sized companies, to make right decisions. Where to start and where to make the next steps. What is beneficial at the moment? Maybe energy efficiency at the moment because of high energy prices, the right way to start. No? It doesn't have to be all of this at the same time. That does not work. Because we need to bring the people along with us. We need to train the people along the way. Yeah? You can take pictures, that's not a secret, but that is our internal, also IT infrastructure we are working with.
So this is what I just explained. Yeah? In particular, when we talk about digital manufacturing, a lot of mistakes can happen. And we want to support small and medium-sized companies to make the right decisions. Do I need maybe a PLM software solution right now? Or do I rather need an ERP software solution right now? And that's exactly the question companies need to understand and ask before making decisions. If I need actually an ERP system, but I decide to invest into a PLM system, my productivity will decrease. So this needs to be understood before we can actually go to the next steps. And this is actually something which we also need to keep in mind. I go back. If we are now digitalizing everything that we have, we also need to understand that this is a huge effort and a lot of mistakes can happen. We made a lot of mistakes. We tried to digitalize our assembly instructions. We did it, but we made mistakes. So the poor people who do the actual assembly follow the instructions, but if the instructions is not correct, the product cannot be correct. And this is why we need to really think about this. I have to ensure that my processes in reality work before I digitalize them. Otherwise, we will have a broken digital model, and this is leading to nowhere. This is a huge effort which we should not underestimate. It takes long, a lot of cross-checking, a lot of testing is required, otherwise mistakes stay and it's not supporting productivity. I have given a few examples already. I talked about energy efficiency. Now when we look at the current development in energy prices, a lot of companies are actually keen to make first steps within Industry 4.0, but starting with energy efficiency, for example. I'm not going into details. I'm happy to share the slides later on. But there is a lot of potential. There's a lot of potential in manufacturing, 60%, 35%, 25%, you name it. And this is pure money. If we can start to reduce energy consumption tomorrow, it will have an immediate effect on the productivity, but at the same time on my cost structure. And here we are also using artificial intelligence tools already to do predictive maintenance, but also predictive energy. I will come with in a short while. Sorry, wrong button again. A few insights again. And when you think of fluid power, for example, in production, interestingly, those leakages, which are the most costliest ones, you can't hear. A small leakage you can easily hear, makes a noise. But the bigger ones, you can't hear. And that's a big challenge. But however, as I just mentioned, we have now an opportunity to use artificial intelligence to really observe, to really continuously observe and compare in order to have the best possible solution. So when we talk about energy efficiency, of course, there is a few aspects which we need to consider. The first one is we have to do intelligent design. What does that mean? I'm also by heart, I'm an engineer, and I love big engines. I love big, powerful robots. But it's not always needed. What we did in our own production, and I can show you in reality, the production machines which do actually the same from 10 years ago to today, they shrinked by 40% in size. The engines shrinked by 50%. The linear drives shrinked. Why? Because engines are more efficiency with the same power. Handling systems are much more versatile nowadays. And this is what that means. By the right design, we can already influence the energy consumption of the machines.
I'm not going into further details, just look into this, but again, also training and qualification is one of the most important topics. Without the proper training of existing employees, without properly preparing new employees by means of education, the whole ecosystem may not work professionally. So we are also using our own tool. That's our artificial intelligence tool, which we call Festo IX. So we can cover predictive energy. We can cover, on this side, predictive maintenance and also predictive quality. That's the tool what we are using. And at the moment, as I said, a lot of companies are investing into energy, predictive energy, energy monitoring, leakage detection, because this is the easiest way to reinvest, or let's say this is the easiest way to pay for my investment into innovations. Yeah? And energy is actually not so difficult to start with. No. Good. I'm coming to an end of today's slides. What we are going to do in the afternoon together with the company of Octopus here, Ralph will right now speaking after me. We will exactly cover this topic to bring from the shop floor, to bring data into the cloud and to analyze certain information we get. You can see this in reality on the booth next to Krung Thai Bank. Opposite Krung Thai Bank we have our booth, and that's actually what we are showing. So feel free to talk to our colleagues, to get more information what we do, and also to get more information how this can be implemented among mainly about what you see in the headline, among small and medium-sized enterprises. Now you may ask yourselves, why not the big companies? Of course, we work with the big companies as well. But the big companies would have done these steps already. The big companies, international companies also here in Thailand, they have enough cash flow to do this. But we need to look rather into the medium-sized companies, smaller companies, who have not such a big cash flow, to still make the next steps. And we can also explain how easy it is. We can also explain that it's not rocket science and it's not costly to make the first steps in terms of this IIoT implementation. So, last but not least, time is actually out already. But here I've listed just a few things which are important when we talk about education and qualification. In Festo, we talk about capability shift, because there is rather no more pure mechanical engineer anymore on shop floor. A mechanical engineer needs to understand electronics and IT. There are IT engineers, but also IT engineers need to understand how production works. Otherwise, it's just a blaming game. No, it's not a mechanical problem, it's IT. IT says, no, electrical, must be electrical. It doesn't help. Important is we need to qualify the people to understand what is the issue and how the issue can be resolved in order to continue with the production. So this is important. And that's what we call internally the capability shift. And this is how we help also institutions in terms of curricula, in terms of teacher training, to be more professional when it comes to this eco world of Industry 4.0, of digitalization, of mechatronics of the future. And that's what we mainly do here in Thailand as well. Good. I will stop here. I will still be around the Expo, so if you have further questions, you can directly approach me at the booth. As I said, later on in the afternoon, we have 2 workshops with invited guests, and then hopefully we can support the one or the other small or medium-sized companies. Now, thank you so much, and finally, if you want, I like the butterflies, by the way. We also have butterflies. It's part of our bionics. So if you go to the internet and look for Festo butterflies, then you see our bionic butterflies as well. Thank you so much for your attention. Have a good day. Thank you so much, Mr. Berger-Smith, for the keynote speech.
ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับหัวข้อค่ะที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะถึงดิจิทัลและอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะการพัฒนาการผลิตและคิดค้นการสร้างอุตสาหกรรมที่อัจฉริยะจะก่อให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มธุรกิจหน่วยงานองค์กรบริษัท และในทุกๆด้านรวมไปถึงการคิดค้นพัฒนาต่อยอดนะคะกำลังมีในปัจจุบันและต่อเนื่องไปถึงอนาคตค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะมาฟังค่ะท่านสุดท้ายนะคะกับ Keynote Speech นะคะในหัวข้อเรื่อง Digitalization and Industry 4.0 for SME. Please welcome Mr. Lav Opiesinski. Sawadee up, everybody. Good morning or good afternoon already. So my name is Ralf Opiesinski. I'm working with Integration Works Asia, which is an IT company here based in Bangkok. And one of our core products is Octopus, a software as a service IIoT application. And as Kun Volker from Festo mentioned, we have a joint booth over there where we present and demonstrate and showcase how to get the data from the machine computer, from the PLC into the cloud and what to do with it. Okay, so for the next few minutes, it's almost lunch. I try to keep it short. I just would like to give you some insights regarding technology trends, since we are at the Innovation Expo, and what are the trends for the next 5 to 10 years. So here I have a prediction published by McKinsey summarizing about 10 technology trends. And if you take a look at it, so lots of them have a direct link to digitalization. So the first one, industrial IoT, IIoT. I mean, we already have billions of connected devices, sensors, providing data. So in the factory, in the smart factory environment, when it comes to smart buildings, when it comes to smart homes, when it comes to smart cities, when it comes to connected cars. So this is just the beginning. So this will grow exponentially over the next few years, and more data are generated, so you need more sophisticated tools to analyze those data and make use of it. So then the field of robotics and cobots, so human-machine interaction. So there are a couple of very cool examples already implemented. You can check it in the web. So where the robot is not just supporting the process at the production line, now we have one-to-one interaction with the human being. That's on the factory floor, on the shop floor, but you can also see it in the healthcare sector, for example, the hospitals, service robots. So this is a very fast evolving area as well. So then visualization, so 3D visualization, virtual reality, augmented reality. So combining visualization with simulation tools, interact, immerse into the virtual environment. Digital twins, Volker mentioned it already. So all 3D or 4D printing. 4D printing, what does it mean? So I can program certain properties and characteristics of the material used. So means depending on circumstances, could be temperature, could be light, the material is changing the properties. So it's bending or changing colors or something like that. Very, very cool, very fascinating technology. So 5G, IoT connectivity. So I'm actually German. I was born in Berlin, and I have to say, when it comes to telecommunication and 5G, Germany is 5 years behind Thailand, behind Asia in general. So it's very depressing. So what's going on here in the region is fascinating. Now they are focusing on 5G connectivity, creating those campus networks, so where you have your own 5G network within the company in order
to support your digital processes along the production process and process line, machine-to-machine communication, and so forth. But 5G is the beginning. Now they're already talking about 6G. Yeah, so when it comes to speed and bandwidth. Next one, cloud. Yeah, so subscription models. Yeah, so nowadays, almost every software you don't buy license anymore. Yeah, so you subscribe to a certain service. So what we have seen here in Asia, I've been living here for quite some time. Unfortunately, there is still a reluctance, especially when it comes to this small and medium-sized sector. Yeah, on the one hand, of course, you want to keep the investment low by a subscription model. On the other hand, you want to have the total ownership. Yeah? So where's the CD? I want to have it on my server in my company. Yeah, so this is here and there still a little challenging. But cloud is growing, edge computing is growing. There's no doubt about it. Yeah, so then when it comes to artificial intelligence, AI, yeah, I mean, it was not that well known, let's say 6 months ago, 9 months ago, before all the hype with ChatGPT started. Yeah, so now everybody knows about artificial intelligence and the potential. Yeah, so, and that's just the beginning. Yeah, so when it comes to supporting planning processes in the company, or when it comes to even doing the coding. Yeah, so when we are talking about software 2.0, future of programming, yeah, so that AI steps into this area as well. So as you can see, the technology development is moving forward fast. Totally new business models will be created, but it will have a big impact on your skill set and the needed skill set as well. And here we have the link to Festo-Didaktik again. Here, so when it comes to creating the right profile skill set for the employees of the future, that they can manage the challenges they are facing. So here, just a few figures behind those technology trends, so that you have an idea what they predict, how fast and how intense it will grow. Yeah, so most amazing thing, trend number 3, distributed infrastructure. 70% of all the data will be actually processed in the cloud in the next 2-3 years. 70%, that's huge. Yeah, so, or when it comes to artificial intelligence, applied artificial intelligence, yeah, so 75% of all digital services somehow referring to AI or dealing with AI. Those are pretty fascinating and amazing numbers. Okay, so, but what does it mean for the industry? Volker mentioned it already. There is a difference between the big players, the capabilities of the big players, and the small and medium-sized sector. Yeah, so in a small company, of course, I have limited resources. I don't have those big IT departments. I don't have millions of baht in the bank in order to kick off my digital transformation. So here different approaches are needed. So I need software applications which are reliable, which are easy to understand, which are affordable, and which are able to harvest some fruits in a very, very short period of time. Yeah, so, and if you take a look at the statistics, about 97% of the registered companies in Southeast Asia, average figure, are SMEs. I think here in Thailand it's even up to 98.5 or 99%, which is a huge number. Yeah? So they are contributing about 40% of the GDP. Yeah? So it's a huge market. So means when it comes to digital transformation, we have to address it, and we have to come up with proper approaches and tools in order to support them. Yeah? So, and what we have seen here in Thailand, we have DIPA,
So we have government organizations promoting and supporting them. We have demonstration hubs, NSTDA, EECI, etc., coming up with some centers of excellence and demonstration hubs in order to showcase potential applications. But there's still room for improvement, and we tried with our application, Octopus, to address those. Okay, so but at the end of the day, we are talking about data. So, and there is a famous quote, if you can't measure it, you can't manage it. So, which is actually true at least when it comes to the shop floor level, on the operational production level. When I have the human resource department, maybe it looks a little different. I can't measure everything. But when it comes to production, it's essential. So, means you need to create transparency. You need to know what is going on my shop floor level. So, and here, especially the medium-sized sector is still facing some difficulties. So we have data silos. So systems, IT systems and data sources which are not communicating with each other. So or we have a manufacturing infrastructure which was growing over time. So maybe I started my business 15 years ago with 2 machines. So now I have 50, so I was buying it from time to time when my budget was in the green figures. So, but that means now I have equipment from different vendors. So when it comes to the machine computer, the PLCs, maybe I have Siemens, maybe I have Omron, maybe I have Mitsubishi, maybe I have Rockwell, or I have all 4 of them. So means interoperability is a big topic here as well, in order to gather those data and to make use of it. So, and we have heard a lot about those buzzwords, artificial intelligence, big data applications, digital twin. In order to make use of those, the end of the day, you need to gather data first. Okay, so, and what are the requirements when it comes to SMEs? So I already tried to explain it a little before. We have spoken to lots of companies, representatives, and we have seen quite a number of companies. And when you take a look at those, they always say, okay, I don't have the money to bring in 4 consultants for the next 6 weeks in order to get a feasibility study and a concept recommending how to start. So here I need a very short-term implementation cycle in order to tap some potentials, create some concrete figures I can present to the top management in order to scale up the project, in order to proceed with step 2. So very easy and very fast implementations are needed here. So then affordability. So here when we are talking about software as a service, normally you have a subscription model and you don't have one big 6, 7, 8-digit cost block at once. You pay over time, which makes it, of course, more affordable for you as a decision maker in the company. Interoperability, I just mentioned it. So here we need to have applications which are able to connect to hardware systems and devices from different vendors. And in some cases you have your machine computer, your PLC. In some cases you have commercial sensors. So totally different technology, totally different protocols. So from the technical point of view, but still in order to make use of it, you have to bring it together into one system, create a holistic view in order to make use of it. So when it comes to data analytics and when it comes to create transparency, identify the bottlenecks, the weak points along your production process and kick off some measures for improvement. And then at the end of the day, you will create and generate your savings. So last but not least, data security. We heard this in the morning, still a big topic.
So even the big players from time to time in the news, you see cases, they got hacked and then ransomware and really scary stuff. But when it comes to data security, on the one hand, it's technology, but on the other hand, it's behavior and awareness of the people. So, and those two things you have to consider together. It's essential. Okay, so and with Octopus, our IoT application, we tried to address those challenges and requirements I mentioned before. So it's a software as a service system which is very flexible when it comes to connecting hardware from different vendors, so we can hook it up to the PLC within 5 to 10 minutes, which is pretty unique here. So as Volker mentioned, we have a demonstration at our booth over there, or later on this afternoon we have an industry training session where we demonstrated how to do it and how fast you can do it and how to get the data from the equipment into the cloud and then what to do with those data. Here, so we use Octopus in the industrial space on the one hand, but it's a rather flexible system. So we have a project in the commercial sector as well when it comes to smart city projects, for example, when it comes to air quality monitoring, PM 2.5. Here we have a quite interesting ongoing project in Chiang Mai. Here, so in the last few weeks, I don't know how you feel. I mean, I'm a smoker, but still. So if you leave your apartment in the morning, air quality, it's currently quite terrible. Here, so and here we offer IoT solutions and applications in order to show you what's the current status of the air quality, and then of course coming up with some recommendations to avoid serious damages. Okay, so that much for this morning. As I said, in the afternoon we have another 2.5 hours, actually two group sessions. One group session is more on turning your roadmap, your corporate strategy into particular KPIs. Here. So in order to pave the way for your digital transformation, as I said, if you can't measure it, you can't manage it. So data are the key. Here. So and indicators are the key. Here. So you have to compare and you have to analyze what's the status right now, and of course you have to define a kind of a target figure, and then you can compare, and then you know whether you are doing well or not. There. So the group number one is more addressing the C-level CEOs, decision makers, CTOs. Here. So here it's not just a presentation, it's a facilitated session. So here we would like to learn from each other, we would like to discuss, we would like to interact, and we would like to come up with some interesting ideas and models. On the other hand, we have group number two, which is a little more technical. Here, so here focusing on systems integrators and automation experts, and Festo was providing some equipment, and here we will demonstrate and train and show them how to connect to the PLC and how to get those data, machine data, performance-related data into the cloud, and finally what to do with it, how to improve my process. Okay, so that much from my side. Here, so as we have seen, digital transformation, it's a very dynamic. Here, so it's lots of power behind it. Here, so and the importance is growing in the next few years. So means as a company owner, as a decision maker, I have to do something. Yeah, so I have to get started. So if I ignore it, if I don't come up with some measures in the digital transformation space, then I put my competitive advantage
at risk, and competition is heartless, it's strong, it's fierce, and at the end of the day, the earlier you start, the safer you are. Okay, thank you very much for your attention, and hopefully some of you I meet again in the afternoon. Thank you. Thank you very much Mr. Love Opensitsky ทุกท่านคะสำหรับนะคะที่ Mr. Love Opensitsky นะคะกล่าวเมื่อสักครู่นี้ค่ะเรามีกิจกรรมค่ะ IIoT นะคะบริเวณชั้นลอยเราจะมีเวิร์กช็อปนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะช่วงเวลา 13:30 นาทีนะคะสามารถที่จะร่วมเวิร์กช็อปได้ค่ะโดยท่านนะคะก็จะร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็ให้ทุกท่านนะคะได้เรียนรู้ค่ะเกี่ยวกับกิจกรรมของ IIoT เช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นแล้วนะคะทุกท่านภายในงานของเราค่ะท่านใดที่สนใจที่จะร่วมเวิร์กช็อปนะคะกับท่าน Mr. Love Opensitsky นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะท่านอื่นๆด้วยค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะบริเวณชั้นลอยด้านซ้ายมือของเราจะมีกิจกรรมของ IIoT Workshop ด้วยนั่นเองค่ะ